Kita sering nyalahin hujan, padahal penyebab banjir ada di sekitar rumah kita sendiri. Lihat sampah kecil itu? Kalau hujan deras, dia bisa nyumbat satu selokan penuh. Air hujan itu butuh jalur. Kalau jalurnya mampet, dia cari jalan lain ke rumah kita. Tanah tanpa tanaman itu licin. Air nggak bisa meresap. Akhirnya, langsung lari jadi banjir. Mau bantu? Bersihin selokan, tanam tanaman kecil, dan jangan buang sampah sembarangan. Banjir itu bisa dicegah, mulai dari langkah kecil di rumah kita sendiri. Yuk, subscribe!